Znajme deka na Instagram ne može da se gleda ad postovi ako ne sme logirani. Ili pak ako nemame napraveno akaunt na ta socijalna mreža. No ne grižete se, ima rešenije. Kje prašate kako? Gledajte i naučete. Se šo treba je da odite na Instagram Stalker Free Unlimited Instagram Viewer. Kopirajte go username i pastirajte go ili napišete go to i username. Volen tata za prebaruvanje kaj šo pišuva type username. Kliknete na search. Kje se pojavi znače. To znači deka prebaruva. Ko kje go snema se pojavu vad postavite. Tije šo se povekjeg i pokažuva vo galerija. Šega ova važi samo za javni profili. Za zatvoreni ne. Nekogaž zna i javen profil da ne pokaži. Togaž počekajte nekoje vreme. Probajte pak i kje go pojavi. Ova ne pokažuva storinja. Samo prikažuva postavi.